A tene dos entrada hudisial aumenta na Boneiru, Kaya Tumba i Kaya Simadan. Tabata trata di un investigashon ku ta ser, ya, enkabesá, bo por bisa, dor di Rijksrecherche. Rijksrecherche tin e investigashon i nan a haña yudansa aumenta di Inspectie Sociale Zaken en Werkgelegenheid i tambe polisnan di KPCN. Tur esaki bou di liderazgo di un fiskal di Ministerio Públiko. Den Kaya Tumba, na e adrès Kaya Tumba, a detené e dama MYP. Esaki relashoná ku falsifikashon di dokumento i malversashon na trabou. Ta dos akusashon naturalmente hopi serio i p'esei tambe mirando e embergadura, mirando e investigashon, e señora a keda detené i bon ya n'e fase aki nos no ta ekskluí mas detenshon òf mas entrada hudisial. Mester bai wak awor kon e investigashon ta bai kana. Ta sperando e kaso aki señor Serphos ku e lo bai amplia mas òf ya tinele bastante bon será? No, e por amplia p'esei mi a bisa tambe ku no ta ekskluí mas detenshon òf mas entrada hudisial. Ta un investigashon ya fervelu. Fe ora mi bisa Rijksrecherche ta paso tin un ambtenaar envolví, anto Inspectie Sociale Zaken Werkgelegenheid ku KPCN ta un investigashon grandi i e akusashonnan no ta no ta no ta kiko ku ta tampoko, ta valsheid in geschriften, falsifikashon di dokumento i verduistering in dienstverband. Dus nos bai wak kon leu kiko ta e pasa, awor naturalmente señora ta bou di interogashon, nos tin ku wak kiko kiko ta e sali afó. Departamento di Notisia mas aleu a puntra señor Serphos si tipo di kaso asina aki sa tuma lugá hopi. Riba esaki, señor Serphos tabata tin e siguiente kontesta. No, e no ta pasa hopi. Si mi por kompará islanan bes ku Sint Maarten, ku Kòrsou, ratu ratu bo ta haña e kasonan aki. I na Kòrsou ta Landsrecherche di Kòrsou i na Sint Maarten ta Landsrecherche di Sint Maarten. Islanan bes ta Rijksrecherche ku ta investigá e kosnan aki. Echo ta ku nos tin un tarea na Ministerio Públiko huntu ku Rijksrecherche ku Landsrecherche pa investigá i pa perkurá pa e integridat di e ámtenarnan ta haltu. Ora ámtenarnan faya no ta ku nan no ta wòrdu persiguí penalmente. Si ámtenar faya nan tambe ta wòrdu persiguí i bo ta mir'é den e kaso aki. Ta lamentabel pero Bo mester por konfia ambtenaren, mester por konfia polis, mester por konfia duana ku wardakosta, instanshanan ku ta forma parti di e totalidat den gobernashon i no por ta asina ku atrobe e akusashon valsheid in geschriften ku verduistering in dienstverband ta kosnan hopi serio.